Rieta riane George Murara Maka gondo munyakerogo g'ekombi gaitu ya Kuppet Nyamira County igo nabeire obisi tamu koera bono togwakachukura tarehe 15 inche buna omonyakerogo buna obisi nateneneire abobisa bachorwa ngaki twachorire 2021 na goetera ase obisi eywo ntwanyara kogora epass yaito 31 seater ya Union County ya Nyamira yakonyire abarimu mono sana ase eng'encho ya amang'ana ya okorahisisha ekero tobwate obokong'u bonde bwensi yarahisishire abarimu baito ba ecounty ya Nyamira. Boigo ase ensemo eria ya okorwa tokoroka Burial Benevolent Fund obisi eye twasoete 2021 inche buna omonyakerogo na obasire okomentu bwa echibesa chiria togocha twa abarimu baito goikera ase orio omonyene okorwa chibesa akoegwa 60,000 na boigo buna omonyakerogo nateneneire abarimu aba nabarentera amo twakoreire abarimu baito ba ecounty engima egasi engiya na nonye na ekero tokogenda national delegates conference nabeire oyomo obo ogotebia national office ase oboremeru bore koreng'ana na richiko ria education ase abarimu baito eserekari etaranyara kobeka kobua mono promotions abarimu bastagneterie amatuko amange ase C3 nabeire oyomo obo ase baria bagotenena koboria ng'a tiga eserekari omofumo omuya barentete o career progression onyare goaffect abarimu baito ase promotions naki kiagera tokabeka ase eng'encho eserekari yamentete chigrade chinde ibere naki kiagera tokaboria barusie egrade tokoroka C4 egere abarimu bamove korwa C3 gochia D.